Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv mbuo aengx daaih buangh doic aqv oc. Ih hnoi naaiv yie aengx ziux deix zoux liangx zoux ndeic nyei gong bun mienh muoz-doic mangc, bun mienh muoz-doic caux jienv yie daaih ndeic oc. Ih zanc mbuo buatc naaiv, ih zanc nyei ga'hlen naaiv, yie zuangx miev oc. Dongh mba'hnoi yie ziux bun mienh muoz-doic mangc wuov, yie zuangx nyungc miev nor, zuangx daaih maaic wuov oc. Liuz a'nyei zaaix bung buoz naaiv benx lai-jaaix oc. Buangh zuqc dauh baav mienh naaic gaax a'nyei zaaix bung naaiv liepc maeng naaiv haaix nyungc, ih zanc bung naaiv benx lai-jaaix. Liuz yie dorh mienh muoz-doic daaih zoux gong nor, yie dorh mienh muoz-doic daaih wetv miev maaic oc. Ih zanc naaiv Janx nyei wuov 4 hlaax saeng-10, 2023, bieqc wuov, bieqc lungh duih mbiungc wuov gorngv orqc, i suiv gorngv, yie mbuo zuangx nyungc miev naaiv, i suiv gorngv nor, yie mbuo wetv maaic. Ih zanc taux ziangh hoc wetv maaic aqv. Yie aengx dorh jienv mienh muoz-doic daaih caux yie zoux gong oc. Ih hitv naaiv aanx aqv oc. Aanx mv baac mv maaih nyutc, lungh om-om nyei. Janx ninh mbuo gorngv maaih mbiungc nyei nor. Ih hnoi naaiv maaih mbiungc wuov 80% nor oc. Liuz yie aengx daaih gorngv deix nyungc ga'naaiv wuov miev nyei gorn-baengx orqc. Nyungc ga'naaiv miev naaiv mbuo mienh waac heuc haaix nyungc bei liuz yie mv hiuv duqv ninh mbuox. Ih zanc naaiv Janx waac nor heuc หญ้าแฝก nor oc. Liuz yie aengx daaih gorngv deix ninh nyei gorn-baengx bun mienh muoz-doic mangc, bun mienh muoz-doic muangx orqc. Buangh zuqc mienh muoz-doic youc daaih mangc norm คลิปวิดีโอ daauh norm fai. Gorngv hnangv mienh muoz-doic mangc nyei คลิปวิดีโอ lauh ndaauv nor, hiuv duqv gorngv nyungc miev naaiv haaix nyungc miev orqc. Yie gorngv, yie zoux คลิปวิดีโอ nyungc miev naaiv camv norm คลิปวิดีโอ aqv. Liuz yie aengx daaih gorngv deix buangh zuqc mienh muoz-doic dauh baav wuov mv duqv buatc liuz mv hiuv wuov orqc. Nyungc ga'naaiv miev naaiv, yie mbuo Taiv-Guoqv deic-bung mv maaih. Liuz yie mbuo nyei hungh diex mingh zorqv wuov nyeic guoqv deic-bung daaih dorh daaih zuangx, dorh daaih zuangx, dorh daaih bun baeqc fingx zuangx. Weic zuqc nyungc ga'naaiv miev naaiv ninh maaih ประโยชน์ camv gorx, ninh nyei ga'ndiev nzungh naaic ndaauv, maaih ziangh zamh nyei ndaauv oc. Liuz mbuo zuangx, mbuo zorqv daaih zuangx wuov ndau hlang nyei dorngx wuov orqc. Ndau hlang nyei dorngx lungh yietv duih mbiungc nor, ndau ninh haih mbaang wuov, mbuo zorqv dorh mingh zuangx jienv liuz, ninh nzungh ndaauv njiec ga'ndiev, wuov ndaauv njiec ga'ndiev qam jienv ndau lungh yietv duih mbiungc nor, ndau ninh mv mbaang wuov oc. Liuz nyungc ga'naaiv wuov miev nyei normh naaiv ninh ngaengc deix nyei, ninh ngaengc deix nyei. Liuz mbuo zorqv daaih zoux duqv ziex nyungc nyei. Yie mbuo nyei ndeic naaiv nor, yie mbuo zorqv daaih pou ndau pou ndeic, dongh wuov mbuo zuangx lai haaix wuov, mbuo zorqv daaih pou bun ndau mv dungx nqaai liuz mbuo nyei lai nzueic. Liuz mv baac yie aengx zoux duqv คลิปวิดีโอ nyei, yie mbuo zorqv nyungc ga'naaiv miev nyei normh naaiv dorh mingh gitv nqaan daaih maaic haaix, gitv nqaan daaih gomv liuh haaix yietc duqv. Liuz yie mv baac mbuox mienh muoz-doic gorngv, yie aengx zorqv nyungc ga'naaiv miev naaiv daaih gitv daaih zieqv daaih zoux duqv muoc nyei nor. Liuz yie mv maaih ziangh hoc zoux bun mienh muoz-doic mangc orqc. Ih zanc naaiv gong camv gorx, gorngv hnangv yie maaih ziangh hoc, yie maaih ziangh hoc zoux nor, yie aengx ziux daaih bun mienh muoz-doic mangc. Mienh muoz-doic mv dungx la'kuqv oc. Mingh กดติดตาม jienv nyei ช่อง yiem ga'ndiev คลิปวิดีโอ wuov oc. ปุ่ม กด Subscribe nor wuov, กดติดตาม jienv liuz, gorngv hnangv yie maaih ziangh hoc zoux nor, yie aengx njiec คลิปวิดีโอ siang nor, mienh muoz-doic youc duqv buatc orqc. Mienh muoz-doic youc duqv buatc ndaangc. Liuz ih zanc naaiv yie dorh jienv mienh muoz-doic daaih wetv nyungc ga'naaiv miev dorh mingh maaic aqv oc. Ih ndorm naaiv yie mbuo daaih wetv wuov miev-gorn. Ih zanc naaiv nyei die wetv caux jienv nyei m'jangc dorn. A'hnoi yie mbuo daaih gaatv, gaatv ninh nyei normh daaih pui jienv. Ninh nyei normh hnangv nor, pui bun ninh nqaai liuz ziouc daaih siou dorh mingh nongc. Ih zanc naaiv a'nyei m'jangc dorn taux a'nyei die tengx jienv jaax wetv, wetv ninh gorn cuotv ndaangc. Wetv nyungc miev naaiv, wetv aqc nyei oc. Mbuo zuqc haih wetv. Naaiv ninh gorn hnangv nor oc. Naaiv ninh gorn. Nyungc miev naaiv nzungh ndaauv gorx, gorngv mbuo mv haih wetv nor, aqc duqv wetv nyei. Wetv noic mv duqv cuotv, noic mv duqv ndutv. Zuqc hiuv duqv ninh eix leiz liuz haih wetv, haih nyorqv, cingx daaih nyorqv duqv ndutv. Ih hnoi naaiv lungh om nyei. Naaiv wetv daaih liuz ndui jienv jaax, ndui zunv, hitv deix mbuo cingx daaih daaih tor. Ih zanc naaiv maaih hlo maaih faix. Ih zanc zungh naaiv hlo, zungh baav youc faix, zungh baav youc hlo, mv fih lomh ih hnyangx naaiv. Ih zanc naaiv tor nzuonx biauv daaih oc. Tor nzuonx biauv daaih ndui jienv hnangv nor. Ziangh ndui ziangh ndui nyei hnangv nor ndui jienv liuz, mbuo hmuangv doic daaih tengx jienv jaax ginv aqv, mv nzunc naaiv. Naaiv mbuo wetv ninh lungh duih mbiungc oc. Mbuo wetv liuz nie ninh gitv jienv hnangv nor naaiv aqc deix nyei. Hnangv nor naaiv ginv aqc nyei. Gorngv mbuo wetv wuov mbiungc lungh duih mbiungc, mbuo wetv daaih nor ninh mv maaih nie hnangv nor gitv camv nor ninh, mbuo ginv aengx gauh hec deix. Ginv naaic mbuo hnangv nor ginv nqoi ninh nyei wuov. Gorngv ninh nzungh ndaauv nor mbuo aengx haqv guangc deix. Naaiv, ninh zuangx ninh cuotv hec nyei. Ninh mv aqc, ninh maaih deix dien nzungh hnangv nor mv baac zuangx duqv cuotv nyei. Naaiv, ninh eix leiz hnangv deix za'nqaan nor orqc, mbuo wuov ginv yietc zungh yietc zungh nor hnangv nor nyatv jienv dorh mingh maaic. Ih zanc ih hnyangx naaiv yie mbuo mv duqv zuangx, ih hnyangx naaiv yie mbuo i hmuangv zuangx orqc. Liuz wuov, nyei die nyei maa mbuo zuangx daaih. Liuz ih hnyangx naaiv nor yie mbuo tengx nyei die nyei maa mbuo ginv, tengx nyei die nyei maa mbuo zoux hnangv. Hnangv nor, daaih mienh muoz-doic daaih caux jienv mbuo ginv naaiv yaac baeqc oc, nyungc miev daaih caux jienv mbuo ginv mangc gaax mbuo hnangv nor ginv orqc daaih. Ih zanc naaiv yie daaih zoux dorngx ginv an wuov orqc. Ginv daaih liuz mbuo lorngx. Yie zorqv wuov, hauv, zorqv hauv daaih mborng jienv dongc, mbiatc jienv. Hitv daaih yie ginv daaih lorngx jienv nor ninh, mbuo aengx mborng jienv dongc nor, mbuo aengx mborng jienv dongc nor ninh aengx an duqv aengx gauh hlang deix, an duqv gauh camv deix. Naaiv yie zorqv dongc mborng jienv. Ih zanc naaiv, nyei m'jangc dorn haqv ginv ga'ndiev nyei gorn hnangv nor. Daaih liuz ndui jienv hnangv nor naaiv bun yie aengx ginv liuz aengx saauv oc. Saauv daaih liuz nongc wuov nzuqv, nongc nzuqv hnangv nor nyatv. Nzuqv naaiv ndaauv nyei, nyatv i nzuonx. Naaiv yie saauv daaih liuz yie wuov nyatv mv duqv orqc, wuov ninh oix zuqc nongc qaqv nyei. zeuv, oix zuqc longc qaqv nyei nyatv liuz nor, yie saauv daaih liuz yie an jienv naaiv. Hitv deix dangh nyei m'jangc dorn ginv ziangx liuz nor, haqv ga'ndiev gorn ziangx liuz nor, aengx daaih nyatv. Aav, yie daaih ziux deix nyei maa taux nyei die. Yie mv huaav bung. Mv huaav bung naaiv nyei maa taux nyei die naaiv ginv. Zorqv nduqv an jienv ndaangc. Naaiv mbuo ginv naaic mbuo oix zuqc ginv zoux yietc zungh yietc zungh nor oc. Ginv muonc daaih. Ginv muonc daaih liuz mv nzunc saauv daaih nyatv naaic yietc zeiv maaih 50 zungh oc. Yietc zeiv naaiv yie mbuo nyatv 50 zungh. Ih hitv naaiv yie mbuo ginv ziangx daaih oc. Ginv ziangx daaih liuz yie saauv ziangx daaih. Yie saauv ziangx daaih bun wuov m'jangc dorn orqc, bun nyei die taux nyei m'jangc dorn nyatv. Nyatv naaic zuqc longc qaqv nyei zeuv hnangv nor. Mbuo mienh sieqv mienh naaiv nangc maaih qaqv orqc. Ginv daaih liuz liouh wuov mienh jangc mienh mbuo nyatv. Nyatv daaih liuz, ndui jienv, yietc ndui yietc ndui nor, yietc nyatv hnangv nor naaiv maaih 50 zungh. Naaiv 50 zungh. Nyatv aqc nyei, oix zuqc longc qaqv nyei zeuv, longc qaqv nyei zeuv. Longc qaqv nyei naeqc, longc qaqv nyei zeuv. Mbuo m'sieqv dorn nor, wuov zeuv mv benx, zeuv wuov mv sienc nor, ninh dongh mbuo dorh mingh go, tor mingh go haih lunc nyei, haih ndutv nyei. Oix zuqc longc qaqv nyei zeuv. Naaiv yie mbuo ginv ziangx yaac oc. Ginv ziangx nyungc miev yaac mbuo ginv 4 hnoi, ginv duqv 6 waanc lengh oc, 6 waanc lengh zungh. Ih zanc naaiv bienh mingh ndui jienv, zuov janx daaih zorqv. Bienh dorh mingh ndui longx liuz nor, wuov, zuov wuov janx, wuov กรมพัฒนาที่ดิน orqc, zuov ndongc mbuo daaih zorqv, zuov hungh jaa daaih zorqv. Naaiv yietc zeiv maaih 50 zungh. Ih hnoi duqv mbuoqc naaiv. Ih hnoi nyei duqv naaiv yietc cie liuz aengx naaiv yietc ndui, i ndui, wuov deix yietc ndui, i ndui, i ndui hnangv naaiv, aengx caux yietc cie. Ih hnoi naaiv ginv duqv mbuoqc naaiv oc. ເທົ່າໃດພໍ່ເນຍ ໝົດກັນເນຍ? ຮະ? 30,000. Yaac faengx naaiv yie mbuo zuangx daaih maaic bun hungh jaa oc. Yie mbuo zuangx daaih maaic bun wuov กรมพัฒนาที่ดิน naaic wuov oc. กรมพัฒนาที่ดิน ninh mbuo maaiz mingh liuz, ninh mbuo dorh mingh zuangx wuov ndau hlang nyei dorngx wuov oc. Yaac faengx naaiv ninh haih tengx duqv ndau ninh mv mbaang orqc. Dorh mingh zuangx jienv nor ninh mv baac haih tengx duqv ndau mv mbaang nyei, weic zuqc ninh nyei nzungh ndaauv. Dongh wuov yie gorngv mbuox mienh muoz-doic, yaac faengx nyungc miev naaiv, yaac faengx naaiv ninh nyei nzungh ndaauv. Liuz ninh nyei normh mv baac mbuo zorqv daaih zoux duqv ziex nyungc nyei. Liuz mv baac ninh aengx maaih ประโยชน์ ziex nyungc nyei oc. Mv daan dongh yie gorngv ganh naaic hnangv. Yaac faengx naaic gorngv mbuo dorh mingh zuangx haaix norm dorngx nor, norm dorngx naaic ninh ndau, norm ndau, norm dorngx naaic ninh nongx orqc. Janx ninh mbuo gorngv wuov เป็นพืชบำรุงดิน naaic wuov oc. Gorngv mienh muoz-doic haaix dauh oix zuangx nyungc ga'naaiv miev yaac faengx naaiv nor, mienh muoz-doic mingh wuov ติดต่อกรมพัฒนาที่ดิน dongh mienh muoz-doic nyei biauv nitv fatv wuov oc. Mienh muoz-doic mingh ลงทะเบียน jienv liuz gorngv hnangv กรมพัฒนาที่ดิน ninh mbuo yietv maaih wuov, maaih งบประมาณ lo haaix, maaih faengx lo haaix nor, maaih nyungc miev orqc, maaih nyungc miev lo haaix nor, ninh mbuo dorh daaih bun mbuo, dorh daaih แจก mbuo. Mv zuqc maaiz oc, ninh mbuo dorh daaih bun mbuo ฟรี. Gorngv hnangv mienh muoz-doic a'nongc nor, mienh muoz-doic mingh wuov ติดต่อกรมพัฒนาที่ดิน nitv mbuo nyei biauv wuov oc. Liuz ih zanc norm คลิปวิดีโอ nor, yie daaih gorngv taux yie mbuo zuangx yaac faengx orqc, yie mbuo zuangx nyungc miev naaiv maaic bun hungh jaa dorng nzengc njiec mbuo naaiv oc. Mienh muoz-doic mv dungx la'kuqv mingh กดติดตาม ใต้คลิปวิดีโอ dongh ih zanc mbuo mangc naaiv naaiv ทาง YouTube naaiv oc. Mingh กดติดตาม jienv liuz gorngv hnangv yie maaih คลิปวิดีโอ haaix nor, mienh muoz-doic youc duqv buatc ndaangc orqc. Liuz yie mv baac laengz zingh mienh muoz-doic camv oc, guangc jienv gong, guangc jienv ziangh hoc daaih mangc yie nyei คลิปวิดีโอ. Laengz zingh camv oc.